Tamam duniyar malik tumi, tai to tumari gunogan gai. Tumari koruna theke zetai takai, tumi ze mohamohiyan, korunar sagor tumi, nikhil biccor sreshta tumi, tamam duniyar malik tumi, tai to tumari gunogan gai, tumari koruna theke zetai takai. Tumari srishti jin insan. Insan jinnatore hone foida goijje? Allar nam dóitto corom lage niki? Boro gori hon, hon bái. Tumari srishti jin insan, cande tara surjo zomin asman. Candore hone foida goijje? Surjo belore hone foida goijje? Tumari srishti jin insan, cande tara surjo zomin asman, sokole tumari tosbi jope. Bekkune har tosbi jope de? Allahu Akbar. Allah formadde, وإن من شيء إلا يسبح بحمده ولكن لا تفقهون تسبيحهم. Allah formadde, duniyair maze zeto jinis asé bekkune bole har tosbi gore de ó bái? Allar tosbi hone gore de añára no buzi de. Allah formadde, tuáñra no buzile no buzo de, fottek jinise añár tosbi gore. Thík né bethík? Musolmanor jamaat ól, Allah pak Porwardegar alomor makhlukat ókkolor bútottun fottek makhlukate Allar tosbi gore. Onorar mone mone uggwá hon sual aite fare, hóde huzur, meçiye kibábe Allar tosbi goribo? Endilla gas gusalaye Allar tosbi kibábe gore? En hoiyóre zodi honókiye mone mone sual gore dóile tare juab di diban. Gas hoódde iín to mora, iíne mati no fare, kibábe tosbi gore? Meçi hoódde iín to mora, endilla oinno oinno jinis ziínottun foran nái fan fan lage, iíne kibábe tosbi gore? En hoi zodi honókiye sual gore dóile tare juab diba. خاک و باد و آب و آتش بنده‌اند، با من و تو مرده با حق زنده‌اند. خاک و باد و آب و آتش بنده‌اند، با من و تو مرده با حق زنده‌اند. Allah formadde, zedin hák mani óilde mathi, ab mani óilde faní, atic mani óilde agun, onor bad mani óilde batac. Zeto jinis asé, bekkín bole Allar banda. Añárar nozdik murda óileyo, Allar nozdik bole somosto jinis zinda. Thík né bethík? Etolla hoódde, Tuáñr srishti jin insan, cande tara surjo zomin asman, sokole tuáñri tosbi jope, sokole malik tumi, nikil biccor sroshta tumi, tamam duniyar malik tumi, tai to tuáñri gunogan gai, tuáñri koruna teke zetai takai. Zikká sai ikká haré dahá za bái? Allaré dahá za. Musolmanor jamaat ól, ei hísabe añárattún Allar cúkuriya ekká gora foribó né náki beci gora foribó? Allah nemot diyé de inor cúkuriya zodi no gorí de óile, Allah diyé de zedin nemot asé, inor cúkuriya zodi añára no gorí de óile, Allar hát bebohar gorír cúkuriya no gorí né, Allar theng bebohar gorír cúkuriya no gorí de óile, Allar diya sukkur zodi cúkuriya adai no gorí de óile, Allah formadde, tuáñre añí neemot dilam de, cúkuriya no goró de tolla bóliyore, tuáñlla bóliyore sokto azabor bebosta gorí raikki. Thík né bethík? لئن شكرتم لأزيدنكم ولئن كفرتم إن عذابي لشديد. Allah formadde, tuáñre hát dilam neemot hísabe cúkuriya adai no goró de óile tuáñttún action lowa zaibo. Zuban dilam, zuban loiyore cúkuriya adai no goró de óile tuáñttún action lowa zaibo. Zubanor hók adai goríba de, ze hono thaimor maze suzuk faiyó de óile la ilaha illallah, la ilaha illallah. Boro awaze, la ilaha illallah. Indi ki boro awaz? La ilaha illallah, la ilaha illallah, la ilaha illallah, la ilaha illallah. Muhammadur Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Ei hísabe Allar neemotor cúkuriya adai gora foribo né náki no foribo bái? Sógor cúkuriya óilde Allar jinis ókkol, Allah banaiye de jinis ókkolor mikká sai saiyore Allar neemotor cúkuriya adai goron. Endilla telawote Kuran goron, bála bála jinisor mikká son. Hátor cúkuriya óilde Allah razi óde jinisor mikká háttin bebohar goron. Bahar surot musolmanor jamaat ól, Allah diye de neemotor cúkuriya adai no goró de óile Allah pak Porwardegare alom añára onorattún neemot diye de indinore hári loi felaibo. Thík né bethík? Ze neemot diyore Allah hári loi felaiye de, endilla ekkán mesal hoile funibar nai. Namate ka? Buhári Córif ar Muslim Córif dunuwar maze aiccé de, muttafaq alai uggwá hádis, lamba hádis, onorare añí mani hoi diya. Musolmanor jamaat ól, Nobi Korim sallallahu alaihi wasallame sáhaba keram ókkolore neemotor cúkuriya adai goitto hoi bade, sáhaba keram ókkolottún monozuk táibolla bóliyore uggwá ekkán gótna boyan gorer, ziyán Allar nobi honor harone añáralla bóliyore hádis boni giyé. Thík né bethík? Bonu Israilor cómot maze tinnwá bóle manúic accíl, tinnwá maincóttun tinnán biyaram accíl. Ó bái, howan biyaram? Namate ka? Tinnán biyaram. Tinnwá manúic accíl, uggwá manúic accíl de bóli musolmanor jamaat ól kurus biyaramma. Dui nombor manúic accíl de onor talfura biyaramma. Tin nombor biyaram accíl de suk hána añdá biyaram. Hozon óiye bái? Uggwá maincóttun gara gagura endilla kurus bade kessú nai. Zikká sai ikká kurus dahá zai. E hotalla bóli manúic bair mikká neilto saile corom lage. Musolmanor jamaat ól, zibá onor talfura asé bóli, talfura bái, ibá zodi bair mikká neile dóile maincé bóle tecarai beci corom lage. Endilla ar uggwá hána asé de ibá bair mikká neilé beci corom lage. Tini zone bóle beci mon cóñço gorílo, Allah pak Porwardegare alom tarare bóle forikká goríbolla mon ca gorílo. Uggwá ferestare bóle fathaiyóre, foilla curuttún zibá kurus biyaraimma asé, ibár hañsé fathailo. Kurus biyaraimma zibá asé, ibáye bóle hoódde, ó bái, kiyólla aila? En zettót maze hoilo, ferestaye hoódde bóle, ó bái, añí aiccí de tuáñr ocánti saiyóre. Tuáñr ocánti beci dahá zar, tuñí beci ocántit asó de, etolla tuáñr biyaram man ekkán cefa óibolla bóli ailam de. En hoibár sáte sáte talfura ónor kurus biyaraimmaye hoódde bóle, añár biyaram keén goillé cefa óibo de? Hóde ónor biyaram bála óile kúci óiba né náki naraz óiba? Ferestare hoódde bóle, keén kúci óiyum, hoibár hotá noó, kúci óiyum de yíanot honó sondeho nái. En hoibár sáte sáte ferestaye bóle Allar fáisala loiyóre, Allar ejazot loiyóre, manúicor gat maze hát bulai dibar sáte sáte bóle kurus biyaram bála ói giyé goi. Subhanallah, mane zano né, engori rat dile, Allar loi moto subhanallah hoiban. Allar loi ki hoiban? Subhanallah. Kintu taajjub ka mamla na? Keén? Át bulai moto ki gom ói giyé? Kurus biyaram gom ói giyé goi. Pawar hone diye? Allah saile fare né náki no fare? Allattún kudrot asé né náki nái? Allah becók fare. Musolmanor jamaat ól, zettót maze bóle kurus biyaram bála ói giyé goi, kurus biyarammaye hoódde bóle, hare, en ken bála manúic, en ken bála manúic, asolot maze íba honó manúic noó, íba feresta. يتشكل بأشكال مختلفة. Feresta hoódde íba bóle zeén mone hoó en óit fare, cókol bodolit fare. Maincór cehera dóriyóre, maincór surot dóriyóre, íbar hañsé aiyóre zettót maze biyaramman bála gorí dilo, Allar ejazot loiyóre. Yar baade ferestaye fusár gorédde bóle, "Ó bái, ónottún kessú tiya foicár dorkar asé ni? Ónottún sombottir dorkar asé ni?" En zettót maze hoilo, manúiccuaye hoódde bóle, etodin foijjonto kurus biyaram accíl hotálla bóliyóre, ikká de ikká zai no faittám. Maincé zone tecaraito de etolla honó mikká zai no faritam. Aziya zettót maze biyaram bála ói giyé goi, ónor zikká mone hoó ikká zai fariyum, ei hísabe tiya foicár dorkar. Thík né bethík? Górot boi táke de íbattú tiya foicá lage né? Lage. Eto beci no lage, hálka fatla óile ói zagói. Kintu baire duanot boi de íbattú kella tiya ekka lage né náki beci lage? Allahu Akbar. Musolmanor jamaat ól, feresta ziba asé, íbaye hoódde bóle, óne sombottir bútottún ki loile beci kúci óiba? En hoibár sáte sáte manúiccuaye hoódde bóle, kurus biyarammaye hoódde, añí uggúa gabin uth faiyí de óile Allar hañsé beci cukuriya. Ki faiyí de óile bóle? Gabin uth, uth. Feresta ziba asé, íbaye hoódde bóle, Allar hukum, Allar fáisala, Allar ejazot loiyóre bóle uggúa gabin uthor bebosta gorí dilo. Subhanallah, hoó na bái? Allah saile fare né náki no fare? La ilaha illallah. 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 Muhammadur Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Zettót maze uggúa gabin uthor bebosta gorí dilo, manúiccuar uthor uore bóle feresta báiye háttán bulai diyóre hoódde, Allah re, ei uthor maze borkot dan goribi. En hoibár sáte sáte dui ek bosóror bútore bóle kurus biyaraimma házar házar uthor malik ói giyé goi. Allah saile fare né náki no fare? قادر قدرت داری بر کمال، أنت ربي أنت حسبي ذو الجلال. قادر قدرت داری بر کمال، أنت ربي أنت حسبي ذو الجلال. Allah boro kudrot wala. Yar baade bóle ferestare Allah order gorédde talfura biyaraimmar hañsé zaibolla. Talfura biyaraimmar hañsé zaiyóre hoódde, talfura biyaraimma bái, ónottún ki eto ocanti, óne nammuk kiyólla ocanti gorí táila? En hoibár sáte sáte manúiccúaye hoódde bóle, añár matár maze sul nái de tolla bóliyóre. zikká zai ikká manúic ókkole añáre tecarai, e hotálla buliyóre añáttun beci ocánti lage, monot temon cánti nai. Zettót maze hoiló, ferestaye hoódde bóli, ónor talfura biyaram man zodi bála ói zargói de óile kúci óiba náki bezar óiba? En hoiyé adde ibáye hoódde bóli, beci kúci óiyum. En zettót maze hoiló, feresta báiye bóle Allar ejazot loiyóre matattún háttán bulai dibar sáte sáte Allah sul tuli dilo. Allah fare náki no fare? Musolmanor jamaat ól, ferestaye fusár gorílo, bái, ónottún hono tiañ foicár dorkar asé ni? En hoiyé adde ibáye hoódde bóle, etodin foijjonto bair ói no faritam, etodin foijjonto maincé tecaraito de etolla bair ói no faritam. Ehón zettót maze matár maze sul uçí giyé goi, bazar sazarot zaite óile tiañ foicár dorkar asé, hoós suwar kinibar dorkar. En zettót maze hoiló, ferestaye hoódde bóle, ó bái, óne ki sompotti faile beci kúci óiban? Rowayotor maze aiyé de, añí hoóde uggúa gabin goru faile beci kúci óiyum. Subhanallah. Gabin zodi uggúa gai goru faile de óile beci kúci óiyum. En zettót maze hoiló, Allar ejazot loiyóre bóle, ibálla buliyóre bóle uggúa gain gai gorur bebosta gorí dilo. Allah saile fare náki no fare? Musolmanor jamaat ól, feresta zibá asé, ibáye bóle háttán bulai dibar sáte sáte Allah bóle en borkot diyé de, borkotor dua gorónor harone en borkot dilo de, dui ek bosóror bútore bóle házar házar gorur malik ói giyé goi. Subhanallah. Yar baade Allah hoódde bóle, ehón zaiba de Hanaiyar hañsé, har hañsé bái? Hanaiyar hañsé zettót maze di feçailo, Hanaiyattún fusár gorílo, ó bái, kiyólla eto ocántir maze asó? Hoóde añí beci ocántit así, añí biya gorílam, sóge honódin bouwa no dekí. Biya gorí baade fuain sain ói giyé goi, honódin fuain sainnún sóge no dekí. En hoiyóre zettót ocánti zahir gorílo, ferestaye hoódde bóle, ónor sókkun zodi bála ói zargói de óile kúci óiba náki bezar óiba? Hoóde beci kúci óiyum. En zettót maze hoiló, ferestaye bóle Allar ejazot loi háttán bulai dibar sáte sáte sókkun bála ói giyé goi. Allah fare náki no fare? Musolmanor jamaat ól, don Allah ziyán diye ekkánottún bare ekkán boro, ekkánottún bare ekkán boro. Musolmanor jamaat ól, yar baade hoódde bóle, ónottún kessú don sompottir dorkar asé, ki loile beci kúci óiban? En zettót maze hoiló, Hanaiya hoódde bóle, añí uggúa gabin sóol faile beci kúci óiyum. En hoibar sáte sáte bóle Allar ejazot loiyóre uggúa gabin sóolor bebosta gorí dilo. Allah fare náki no fare? La ilaha, la ilaha illallah, la ilaha illallah, la ilaha illallah, la ilaha illallah, la ilaha illallah Muhammadur Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Ebar tin zonor biyaramoré Allah bála gorí donor baade Allattún bóle forikká goittó mone ó bái, ki goríbolla mone de? Forikká goittó mone. Allah bóle ferestare hoódde, ebar zaiyóre obinoi goró goi. Foóila cúruttún kurus biyarammar hañsé zaiba, kurus biyarammar hañsé zaiyóre hoiba de, añí uggúa boro musafir, añí uggúa boro musafir, zaidde somot maze añáttun uñththó hári giyé goi, uñthor uore endilla sazo saman accíl de, ín bekkín loiyóre giyé goi. Ehón añí górot zaibar moto mouka nái. Añáre onor fokkóttun uggúa uñth diyó de óile, uggúa zodi Uñth sódka goijjó de óile, uñth dan goijjó de óile, ibá besiyóre añár gór foijjonto zaibar acá asé. En hoibar sáte sáte bóle ferestaye zettót maze zaiyóre hoóilo, "Onor kurus beraimma báiye hoódde, hóde añí tuáñre uñth di faittám no, furan fol uddá ban no far, notun fol kuwalot dene tore kibábe uñth ditam?" En hoibar sáte sáte ferestaye hoódde bóle, "Ó bái, onote age kurus beraimma accíla fánla." En zettót maze hoóilo, manúiccúaye hoódde bóle, "Añí kurus beraimma no accílam, añí age óite fresh fua accílam, honó kurus beraimma no accílam." Abar fusár gorílo, "Onottún to e somosto uñth ókkol no accíl fánla?" En zettót maze hoóilo, ibáye hoódde bóle, "Añáttun uñth ín bekkín age óite accíl. Añár bafe añár dadattún miras faiyé dé, añí añár bafottún miras faiyé dé, ei hísafe añár uñthor maze tuñí nak golaibar honó suzuk nái." Ferestaye bóle hoódde, hóde, "Ósse Allar hókum, zodi tuñí age kurus beraimma accíla de óile, Allah tuáñre kurus beraimma banai dibó." En hoibar sáte sáte bóle Allah kurus beraimma banai diyé. Nauzubillah, hoó na bái. "لئن شكرتم لأزيدنكم ولئن كفرتم إن عذابي لشديد." Allah neemot dil, neemotor cúkuriya adai no gorí, Allah hári félaiye náki no? Musolmanor jamaat ól, yar baade ferestaye hoódde bóle, hóde, zodi one age uñthor malik no accíla de óile, ín zodi tuñí mirasottún faiyó de en no de óile, Allar hókum tuáñr uñth bekkúnore Allah dóngco gorí do. En hoibar sáte sáte bamor mazé saádde bóle uñth uggwá nái. Nauzubillah, hoó na bái. Allah sailé fare náki no fare? Neemotor ki no goré de? Cúkuriya no goré de, neemotor kodor no goré de. Musolmanor jamaat ól, yar baade bóli, thakla ziba asé, onor ziba, onor ki asé, ó talfura beraimma asé. Ibar hañsé zaiyóre hoódde bóle, añí uggwá boro musafir, añáttun górot zaibar moto mouka nái. Añár uñth azi giyé goi, mal saman ziín nilam íno ari giyé goi. Onor fokkottún zodi uggwá goru diyó de óile, íba loiyóre añí gór foijjonto zaibar ekkán mouka bonibo. En zettót maze hoóilo, óde óde kurus beraimmar moto íbaye biyoñçi marilo. Furan fole bát no far, notun fol kuwalot de fánla. En hoi baade ferestaye hoódde bóli, one to age talfura beraimma accíla fánla, onor matar maze to age sul no accíl fánla. En hoiyé de fol kuwalot de fánla, age óite young fua accílam, age óite beci tol fikar accílam. En zettót maze hoóilo, abar hoódde onottún to uñth, onor goru sól ín to kessú no accíl fánla. En hoiyé de ín bekkín añár bafor fokkottún añí miras faiyí de. En hoibar sáte sáte onor ziba feresta asé íbaye hoódde bóli, one zodi age óite talfura beraimma accíla de óile, Allah muhurtor maze tuáñre talfura beraimma banai do. En hoibar sáte sáte bóle, bazi, matát át di saádde sul ekkán to nái bóle. Nauzubillah hon. Allahu Akbar. Allar neemotor ki no goré? Cúkuriya no goré, kodor no goré, loiyói. Yar baade hoódde bóle, tuñí zodi goru unor malik mirasottún no fo de óile, Allaye diyé de en óiye de óile, tuáñr goru un Allaye dóngco gorí dibo. Ó bái, bamor uzu saádde goru uggwá de nái bóle. Allah sailé fare náki no fare? Fare náki no fare? Ó báiyain, zetarare Allaye hát diyé, hátor neemotore kodor goró. Zetarare théng diyé, théngor neemotore kodor goró. Suk diyé, sukor neemotore kodor goró. Zuban diyé, zubanor neemotore kodor goró. Neemotor kodor goríle Allah formadde, "لأزيدنكم", tuáñrare añí barai dim. Subhanallah, hoó na bái? Ebar feresta ziba asé, íba wá bóle, "Ó bái, añdháiyar hañsé giyé, añdháiyattún ehón suk asé né náki nái de bái?" Añdá hoódde íba ekká salak né náki beci salak? No mate ká? Añdá ekká salak né náki beci salak? Allahu Akbar. Añára ar gura no faribó. Añára ar hoiló de, ó bái, añí uggwá boro musafir, añáttun hono doronor aribar moto mouka nai. Añár uñththua yó giyé goi, yar baade onor añár sazo saman bekkín giyé goi. Musafiri saippá górot zaibar moto thiañ foicá nai. Onottún zodi duwa uggwá sóol diyé de óile un loiyóre añí gór foijjonto zai faijjum. En hoibare sáte sáte añára hoódde bóli, edún sóol dekódde, házar házar sóol dekódde. Iín bekkín Allar fokkottún diyé de neemot ókkol. Añáttun uggwá dó sóol no accíl, yar baade añáttun sógor maze pawar no accíl. Allah añáre sóilla cúruttún uggwá maincór maiddome hát bulai diyóre sógor pawar dan gorílo. Yar baade zaiyóre abar añár sombotti kúijjadde uggwá gabin sóol dil de. Ibattún baitte baitte aijja házar házar sóol ói giyé goi. Ó bái, diyum de no, loiba de, zetuwa lage etuwa loi zogói. Subhanallah, hon na bái? Añára salai nebe gó? Añára salai nebe gó? Ó Allah, tui inkem failla, añára yare demak dila. Thík na? Ó Allah, tui inkem failla, añára yare demak dila. Thiañ sinir sóge no saiyóre, mori zargói kudurotir dore. Ó Allah, tui inkem failla, cán tara lotkai dila. Raitor nici táiye de no zore, mori zargói tui hódar dore. Mori zargói kudurotir dore. Thík na bethík? Yusufore nilam dilo Misiror bazar, sornor bori rupar bori hodún kinto zar. Ek buriye ki ham goillo, futar lora hátot loilo, kinto gille Misiror bazari, mori zargói tui hódar dore. Ó Allah, tui inkem failla, añára yare demak dila. Thiañ sinir sóge no saiyóre, mori zargói kudurotir dore. Yusuf iba bedami niki, futar lora di faiba niki? Are hoódde, burire hoódde, buriye hoór. Allah pake elan goillo, hone hone kinto gilo, tarare guna maf goribo Porwardegari, mori zargói kudurotir dore. Ó Allah, tui inkem failla, añára yare demak dila, thiañ sinir sóge no saiyóre, rasta sinir sóge no saiyóre, mori zargói tui hódar dore, mori zargói kudurotir dore. Thík na bethík? Añára yare zettót maze hátta nilo, añára hoódde añí diyum de no, tuáñttún mone saádde tuwá loiba de. Zetuwá dorkar asé tuwá loiyóre, cúndor goríyore tuáñr zorurot sarai felogói, hono bada nai. Subhanallah, hon na bái? Añára yare ferestaye hoódde, Allah tuáñre sógor pawar neemot hísabe dille, sombotti yó tuáñre Allah neemot hísabe dille. Tuñí zettót maze neemotor cúkuriya adai goríla, Allah tuáñr neemotore aró beci barai dibo, sombottire aró beci barai dibo. En hoiyóre bóle feresta ziba asé iba luwai giyé goi. Ki buzáito sailam de tukkún foijjonto? Feresta ziba asé iba ki buzáiye de añáráre, ki cíkka diyé de? Neemotor ki gorá foribó? Cúkuriya adai gorá foribó. Ó báiyain, zetarattún hán asé, hán loiyóre gan fúnodde báiyain, neemotor cúkuriya adai noór. Honóddin Allah hoit fare hánor zekkán ki asé, fúnibar madda asé, yían loi félait fare. Sóge gan sódde báiyain, wazor mojlisor maze no aiyóre, sógor binai, sógor fokas hoito fare, Allah loi félait fare. Ei hísabe añára fottek zonottún úciyar tákon dorkar, fottek zonottún dini mojlisore kodor goron dorkar. Allah añára bekkúnore dini mojlisor kimot buzí kodor gorí faribálla toufik enayot formok, boro gorí hoi amin. Añí bóle eçé aró jihador waz goittám. Juan bái ainde hoói, ítara ezzon no aiyé. Haré hoitám añí eçé jihador waz, bekkún murubbi ól. Allahu Akbar. Allah pak Porwardigare alome añí foijjí de ayat, íba maze ki hoó soón tóile. Allah formar, يا أيها النبي حرض المؤمنين على القتال. Allah pak Porwardigare alom mumin ókkolore hoódde ki, zetará nobi ókkol asó, يا أيها النبي, ó nobi, zibá asé íbare hoódde, ó nobi, حرض المؤمنين, tuñí hoóde mumin ókkolore toiyar goró, mumin ókkolore borangi ikta goró, mumin ókkolore toiyar goró, على القتال، يعني على قتال الكفار, kuffar ókkolor loiyóre kotole ketal goríbolla buliyóre, kuffar ókkolor loiyóre mukabela goríbolla buli, kuffar ókkolor sáte jihad goríbolla buli mumin ókkolore toiyar goró. Musolmanor jamaat ól, Allah formadde, ó nobi, tuñí mumin ókkolore toiyar goró juddó jihad goríbolla. Ehónor zomanar maze nobi asé né bái? No mate ká? Asé né? Nobi ehón zomanar maze nai, samnor zibonor maze abar nobi aibó de yó forikolpona nai. Asé né bái ehóno? Añárar nobi Khatamun Nabiyyin, Allar nobi abar aibó de hono acongka nai, no aibó. Aibó de zodi honikkattún akida táke de iman no táibo. Yar baade nobi ehón asé hoileyó iman no táibo, thík né bethík? Nobi aibó na? نبی ہو گیا ہے گمسم، آیا ہے امت کا موسم، نبی کی یاد آتا ہے، نبی کی یاد آتا ہے۔ Nobir monot, hátta hátta monot goró, sai bái, Allah kobul gorouk, amin hoó. Nobir monot gorá foribo, nobir muhabbot. Ar mamu yad keno tule nobir yad no aiyé onottún, naki hana no fúno, naki hoidin no fúno? Nobir yad aiyé na, ibattú na? Onor fisor gottá ar no tule din ammare boi táikke de. Naki añí hoidin no fúno? Nobir yad aá foribo, wajib. Nobir yad aiyón, Allar nobiye formadde, لا يؤمن أحدكم حتى أكون أحب إليه من والده وولده والناس أجمعين. Tuáñr fuain sáindottún bare, tuáñr maa bafottún bare, somosto maincóttun bare, somosto malamalottún bare, añár muhabbot zodi bec no de óile, tuñí kamel mukammol imandar ói no fariba hoódde. Ei hísabe zare beci muhabbot gore, íbar yad beci gora zai. من أحب شيئا أكثر ذكره, zare beci muhabbot gora zai, íbar yad beci aiyé. Tuñí zodi nobir muhabbot bec goródde óile, nobire beci muhabbot goródde óile, tuáñttún sekene sekene nobir yad aibo. Nobir yad aiyé né en hoile, át tulte hoile, át no tuli boi tákon mane tuáñr bútore gondogol asé. Thík né bethík? Át tulte keén gorí boro giyói. Nobir yad táka foribo né naki no foribo? Nobir yad hátta hátta aiyé sai, át tuli, át tuli, át tuli, Allah kobul gorouk, amin hoón. Hámaha foribo de, hámaha foribo de. Thík né bethík? Nobi aibo né, hono duniyait ar aibo né? No mate ká, aibo né? Aibo né? Aibo zodi hono kiya hoódde óile iman táibo né? Naki furut gori zaiboi? Yián hoódde cerot, نبی ہو گیا ہے گمسم، آیا ہے امت کا موسم، نبی کی یاد آتا ہے، نبی کی یاد آتا ہے۔ دین کی دعوت لے کر نبی میدان طائف گیا، کفاروں نے نبی جی کو بہت ظلم کیا، کفاروں نے نبی جی کو کیا تھا ستم، نبی کی یاد آتا ہے، نبی کی یاد آتا ہے۔ نبی ہو گیا ہے گمسم، آیا ہے امت کا موسم، نبی کی یاد آتا ہے، نبی کی یاد آتا ہے۔ Nobir yad aá foribo né naki no foribo? Allah añára beggúnore kobul gorí louk, amin hoón. Ei hísabe nobi duniyait maze no aibo de yíanot hono sondeho nai. Abar zodi nobi no aiyé de óile ehónor zomanar manúic ókkolore jihad goríbolla buli, zuddo jihad goríbolla buli ore hone toiyar goríbo, hone hotá gín hoibo, en hoiyóre uggwá mone mone bekkúnottún sual aiccé né náki no aiyé bái? Allar nobire Allaye keén hoiyé? يا أيها النبي, ó nobi, حرض المؤمنين على القتال, mumin ókkolore kotol ketal goríbolla buli toiyar goró. Mumin ókkolore toiyar gorónor mani óilde, zuddo jihad goríle, jihad goríle duniyair maze ki faida óibo, jihad goríle ahérator maze ki faida óibo, iín mumin ókkolore kúli kúliyore boyan gorí do. Hone hoiyé de? Hone hoiyé de? Allaye hoiyé de hare? Nobire. Ehónor zomanar maze zuddo jihad gorá foredde óile, ehónor zomanar maze nobi aiyóre hotá iín hoibo na? To hone hoibo? Allahu Akbar. Hádise juwab der yián. إن العلماء ورثة الأنبياء. Somosto alem ulama, zin dini alem ókkol asé, tará bóle ambiya keram ókkolor mirasdar. Aijja añí eçé waz goittó aiccí de, Allah bollo zor manúic beci naraz, Allah. Obosta háraf. Ehón nobi aibó né? No aibó. Nobi zodi no aiyé de óile, góror maze zodi baf mara za de óile, bafor ham yián hone goré bái? Fuaye goré. Zibá mirasdar táke íbaye goré, íbar uore zimmadari aiyé. Musolmanor jamaat ól, nobi ókkolor mirasdar hon tará bái? Alem ulama. Ei hísabe jihador hotá ziín asé, iín boyan goríbo de, onor ki hoó de, musolman ókkol, mumin ókkol zetará asé, taráre kúli kúli boyan gorí donor zimmadari, musolmanor jamaat ól, mumin ókkolor hoibar zimmadari, alem ulama zetará asé, tarár uore ehón aiccé né no aiyé hoó sai? Aiccé né náki no aiyé? Musolmanor jamaat ól, ei hísabe Arkanor maze jihad gorónnan ehón ekka zoruri óiye né náki beci zoruri óiye bái? Dhoóñr gorí hoón, dhoóñr gorí hoón. Musolmanor jamaat ól, toblig gorón dorkar, endilla madrasa gorónnan ó dorkar, dinor dawot donnan ó dorkar, tobe jihad gorónnan ó dorkar. Thík né bethík? Jihad gorónnan ó dorkar, toblig gorónnan ó dorkar, madrasa gorónnan ó dorkar, fojoror namaz forónnan ó dorkar, zuhuror namaz forónnan ó dorkar, asóror namaz forónnan ó dorkar, magribor namaz forónnan ó dorkar. Ki somossa? Ki, náki céc gorí diba laibo? Mamu ki kuzur din do na, amar sumi anole goro na. Keén hoito saile de, mamure do. Ke de, mamur tula age de malla, mamure ite. Tole céc ke do. Zetarattún ocánti lager, ei gali mikká mikká iye tarare rom fani do, osubida nai. Keén hoito sailam de aya? Ehón hotá lori zaibo. Mumin ókkol zetara asé, tarare zuddo jihador hotá hon tara hoibo? Ulama keram ókkole hoibo, thík na? Ebar mumin ókkolore hoibo de asé, ehón hodune hodune mone mone sual goredde madrasa gora foribo. To madrasa gora no foribo hoinna ara? Toblig gora foribo. Toblig gora no foribo hoinna? Gora foribo to. Tobe hotá asé, zuhuror namaz foronnan wajib né náki foroz? Foroz. Abar asóror namaz foronnan wajib né náki foroz? Foroz. Asóror namaz foronnan foroz buli hoi, zuhuror azan dile mottor asóror namaz foille óibo né náki zuhurottor gán zuhurottor fora foribo? Ehón ki obosta? Toblig goronnan foroz, tobe ehón maze jihad goronnan foroz óiye. Zuhurottor gán zuhurottor fori felo, asórottor gán ere zaiyóre fori felo, thík né bethík? Ehón Allah buli ore, zuddo jihad goríbolla añára fottek zonottún toiyar ówa foribo né náki no foribo? Allar nobi Muhammod Mustafa sallallahu alaihi wasallamore Allah formadde, "Ó nobi, tuñí mumin ókkolore zuddo jihad goríbolla buli ore toiyar goró, zuddo jihad goríbolla buli ore, zuddo jihad goríle duniyait ki faida, ahérator maze ki faida, iínore kúli kúli boyan goró." Ó Arkani báiyain ókkol, Ehón maze zettót maze ki nai? Nobi nai. Añára alem ulama zetará ókkol así, añárattún ehón ki gorá forer? Hotá ín boyan gorá forer. Zuddó goríle duniyait ki faida óibo de, añárattún hoó foribó né náki no foribó? Musolmanor jamaat ól, Arkanor báiyain zetará así, añára zetará ere kemfor maze así, kemf yián añárar zaga né náki Bangladecor zaga? Dhoóñr gorí hoón. Bangladecor zaga. Yiánor maze añára sob somot táite saile tái fariyum ni? Musolmanor jamaat ól, honodin tái no fariyum, honodin tái no fariyum. Bangla sorkare zodi onor durung durung mara cúru goijjé de bóli, kemfor maze tái no fariba, onor e óite hoek bosór age bóli, yar agor dadair maze bóli, manúic ókkol kemfottún no zar de tolla bóliyore, guli mari mariyore manúic ókkolore bóle kemfottún duñrai dil. Mane murubbi sáb, hotá ín monot goron né? Añárare zodi endilla gorí duñrai dito óile, musolmanor jamaat ól, añára tái faijjum né náki zaga foribó? Ettór maze onor mari mari duñrai donottún bari Bangla sorkare ehón zuddó jihad goríyore Arkan dohól goittó hoódde yián añárallá boro nemot. Thík né bethík? Musolmanor jamaat ól, kemf yián añárar zaga no de tolla, añárattún onor kemfottún zaiyóre Arkanor maze zuddó jihad goríyore Arkan deccán zodi loi faijjí de óile, duniyair maze ki ki faida óibo sinta gorí soó na báiya. Onor Arkanor maze zai faijjí de óile, añárattún Arkanor maze madrasa goitté hono bafa foribó na bái? No mate ká? Kemfor maze mon mozin goríyore ekkán madrasa goitté mone saile hono kiyá gorí faron na bái? Arkanor maze zaiyóre ekkán madrasa bainto saile fariyum né náki no fariyum? Dui nomboror maze zuddó jihad gorí Arkan dohól goríle, yar baade boro gorí morkoz bainto mone saile fariyum né náki no fariyum ó bái? Yar baade endilla aró zedin makatab ókkol asé, zedin dinor ham ókkol asé, baza sára gorí fariyum né náki no fariyum ó bái? Musolmanor jamaat ól, añára zodi zuddó jihad gorí de óile, Arkanor maze zedin ham ókkol gorá fore, ín bekkúnor maze baza sára gorí faijjum de, ín óilde duniyair faida. Thík né bethík? Ó musolman báiyain, Arkani báiyain, Ruáingga báiyain, zuddó jihad gorór nan dorhar né náki dorhar noó, soó na. Arkanor maze añára yar age accílam de somot maze, Mogor hátot accíl de somot maze, lathokkan habas nelaibolla zaito de, zetaráttu dari accíl, dari arai félaiba né náki no félaiba? Yar baade maiyafuaindor matár uore matá hor raikkíl né náki félai dil? Musolmanor jamaat, ek farattún arek farar maze zaite thokkan ze laiggíl né náki no lagíl? Ehón zodi zuddó goríyore añára Arkanán zodi dohól gorí faijjí de óile, ín kessú dorhar óibo né náki kúlamela gorí gorí fariyum? Kúlamela gorí gorí fariyum. Ei hísabe yar baade zaiyóre bekkúnottún ekka Mokka Modina zaite mone saár né náki no saár? No mate ká, zaite mone saár né náki no saár? Saár. Añára ehón Mokka Modina zai farir né passport gorí? No farir. Tobe Arkanán zuddó jihad goríyore dohól gorí faijjí de óile Mokka Modina zaibolla passportor bebosta añárar Arkanor fokkóttun gorá zaibo. Musolmanor fokkóttun goríyore Mokka Modina zai farir de óile ekka laf óibo né náki beci laf óibo? Ei hísabe ze hono thaimor maze murubbi ókkole, alem ulamaye, onor komandar ókkole zuddó jihadolla zodi dak de de óile, Arkanor maze zetaráttu bol cokti asé, zetaráttu takot asé, zeddúr fare eddúr maramal zodi zuar óiye de óile, Arkanor maze zaiyóre zuddó jihad goríyore masajed, marakes, makateb, masajed, ín bañdíbolla buliyore hon hon toiyar asé, incállah, tuli, át tuli. Naraye takbir! Naraye takbir! Naraye takbir! Fariban né incállah? Fariban né incállah? Allah formadde, "حرض المؤمنين على القتال." Ó nobi, mumin ókkolore tuñí zuddó jihad goríbolla buliyore, kafer ókkolor loi mukabela goríbolla buliyore toiyar goró. Ehón nobi nái, añára alem ulamattún hoiyóre, manúic ókkolore borangista goríyore, duniyait ki faida óibo de ín dahá forer, ín dahái baade ahérator maze ki faida óibo de. Musolmanor jamaat ól, Arkanor azadi, Arkanor azadi faile hon hon kúci sai, incállah, át tuli, át tuli, át tuli, át tuli, Allah kobul gorouk, amin hon. Arkanor azadi faibolla Azadi hoó de tinnán jinícore, hoán jinícore? Tinnán jinícore. Azadi hoó de tinnán jiníc fa zaile azadi buli hoó za, hoán jiníc fa zaile? Tinnán jiníc. Musolmanor jamaat ól, azadi hoó de tinnán jiníc zodi fa za de óile yíanore azadi buli hoó za. Ek nombor or maze hókumot tán añárar hátor maze aiyón. Hókumot har hátot? Añárar hátor maze. Ruáingga ókkole Arkanor azadi faiye buli hoó zaibo, zodi Ruáingga ókkolor hátor maze onor hókumot tán soli aiyé de óile, thík né bethík? Onor raza zodi Ruáinggar fokkottún ói faijje de óile, Kuekrumu zodi Ruáinggar fokkottún ói faijje de óile, Thaimmu zodi Ruáinggar fokkottún ói faijje de óile, yar baade onor Behamu zodi Ruáinggar fokkottún ói faijje de óile, Ukkata zodi Ruáinggar fokkottún ói faijje de óile, sekretari zodi Ruáinggar fokkottún ói faijje de óile, zedún hókumotor manúic ókkol asé, bekkún zodi Ruáinggar fokkottún zodi ói fare de óile, musolmanor jamaat ól, hókumot ki kaferor átot táibo náki Ruáinggar átot óibo? Hoó sai. Har átot óibo? Ruáinggar átot. Azadi faibolla hoán jiníc hoilam? Tinnán jiníc. Ek nombor ki hoilam? Hókumot tán Ruáinggar hátor maze aiyón, hókumot tán musolmanor hátor maze aiyón. Dui nombor or maze musolmanor jamaat ól, dui nombor jiníc óilde din Islamore zebabe prosar gora fore, ebabe prosar gori faron. Din Islamore zebabe foila fore, ebabe foilai faron. Madares, madrasa ókkol zebabe bana fore, ebabe bani faron. Yar baade morkos ókkol zebabe bana fore, ebabe bani faron. Din Islamor zeto jinícor dorkar asé, bekkín gori faron. Dinor dawot diyar maze hono dóronor osubida no, zeén gori dinor dawot diya fore, eén gori dinor dawot diya di faron, yián óilde dui nombor jiníc. Ho nombor jiníc? Dui nombor. Ek nombor gán abar ekka hon. Ek nombor ki hoilam? Hókumot tán añárar hátot aiyón. Dui nombor or maze ki hoilam? Sairibá. Din Islamor dawot zebabe diya fore, ebabe di faron. Din nán cúndor gori falon gori faron. Fore iya, yián. Tin nombor or maze musolmanottún zikka zikka zaito mone sai, ikka baza sára zai faron. Thík né bethík? Saudi Arob zaito mone saile baza sára zai faron. Yar baade Oman zaito mone saile baza sára zai faron. Thík né bethík? Ek farattún arek farat zaite hono dóronor endilla ki no lagon, token za no lagon, ejazot no lagon, dor sára zikka zaito mone sai ikka zai faron. Hoó ni ó bái? Tinnán abar hon sai. Ek nombor hókumot tán hontarar átot aiyón ó bái? Musolmanor átot aiyón, Ruáinggar átot aiyón. Dui nombor or maze onor musolmanor jamaat ól, din Islam man zebabe foila fore, ebabe foilai faron. Dormo gán zeén gori falon gora fore, eén gori falon gori faron. Tin nombor or maze ze hono mikká zaite dor sára zaibar mouka on. Thík né bethík? Hon, hon saite ebar, ebar research gori, ebar research gori. Ek nombor, Ruáinggar átor maze zodi hókumot tán aiccé de óile, mani hókumotor zeto kormokorta ókkol asé, bekkún zodi Ruáinggar fokkottún óiye, ek nombor. Dui nombor or maze din Islam man, dormo gán, zeén gori falon gora fore, eén gori falon gori faijje de óile, ya hoó né ya? Dhoóñr gori kena matilam? Duiyan. Tin nombor or maze zikka zaito mone sai ikka baza sára zai faijje de óile, hoó né ya? Tinnán. E tinnán zodi añára Arkanot zaiyóre faiyí de óile, ar laibo na? Mate ka? Hókumot tán añárar átot, lak token habos nai re bolla, añgura mudattún onumoti lowa foribo de naki añárattú loibo de? Subhanallah. Ei zebá de óile hókumot tán añárar átot aiyé de óile, din Islam zebabe tobligi silsila zebabe jari gora fore, ebabe jari gori faijje de óile, madrasa zebabe gora fore, ebabe gori faijje de óile, marakes ókkol zebabe gora fore, ebabe gori faijje de óile, yar baade zaiyóre zikka za fore ikka hono dóronor dor sára zai faijje de óile, e tinnán jinis faile ar kessú laibo na? Namate ka ar laibo na? Naki laibo? E tinnán jinisore joma gorile azadi hoi. Tinnán jinisore joma gorile ki hoi? Azadi hoi. Duniyar laf buzai diri. Namate duniyar ki buzai de? Laf buzai diri. Musolmanor jamaat ol, Allah formadde, "يا أيها النبي حرض المؤمنين على القتال." Ó nobi, tui mumin ókkolore Kotole ketalor uore, alal kital mani, ay ala kitalil kuffar, kuffar ókkolor loiyóre mukabela goríballa buliyóre toiyar goró. Toiyar gorónor mani goródde, borangikto gorónor mani mufassirin ekram ókkole formadde, e zuddó jihad goríle duniyait ki laf óibo, ahératot ki laf óibo. Ehón hoiyé de tiníyan zuddó jihad goródde óile hásil óibo né náki noóibo bái? Zuddó goríyore Arkan loi farile, hókumot hár átot? Añárar átot. Din Islam falon goitté honó osubida óibo? Noóibo. Yar baade zaiyóre, ehón añára Ruáingga ókkolore estemot zaite hoiyé de náki no zaite hoiyé de? Dhoóñr gorí hoón. Dhoóñr gorí hoón. Eçé gorí no mater. Zaite hoiyé de náki no zaite hoiyé de? No zaite hoiyé. Keno, keno, keno? Añárar ki noói de? Dec noói de. Toblig gorón nan boro amol. Jihad gorón nan boro amol noó. En zodi hoódde óile, toblig goródde, ekka estemot zaite mone hoóre zai farer né? Tobe jihad gorí zodi Arkan zodi nizor hátor maze aní faijjé de óile, hókumot nizor hátot aiccé de óile, estemot tuñí zeén mone hoó en zai faribá né náki no faribá? Saudi Arob zeén mone hoó en zai faribá né náki no faribá? Honókiye zodi zuddó gorón, jihad gorón ottún bare, tobligor amol zodi boro hoódde óile, íbattún bare boro añdha, íbattún bare boro hána, íbattún bare boro nafang, córiyotor etebare ar honókiye nái, thík né bethík? No buzódde, no buzódde, thík né? Buzá foribó, buzá foribó. Toblig gorá hoilam de, asórot, zuhurot óiye, asóror namaz forá foribó cámne zaiyóre. Tobe zuhurot maze zuhuror namaz foron nan foroz, thík né? Asóror namaz foroz buli hoi, asóror gan tani aniyóre zuhurot maze foille hobe? Hobe? Hobe na, kokkóno hobe na. Honódin no óibo. Keén gorá foribó? Ze thaimor gán e thaimot gorá foribó, ze thaimor gán e thaimot gorá foribó. Ó hotá, namaz ছেড়ে দেওয়া যাবে না। Endilla ruza ছেড়ে দেওয়া যাবে না। Ruza raká foribó, namaz forá foribó. Yar baade za za Islamor córiyotor ham ókkol asé, bekkín falon goríyore zuddó jihadolla toiyari ói gorá foribó, thík né bethík? Añára ehón ehón zaiyóre zuddó goittó hoóinne? No hoitó, keén gorá foribó? Toiyar gorát táko, zebábe toiyari lowa fore, ebábe toiyari lowat táko, ek din mouka óile incállah Arkanor noujuwan ókkol bekkún zafai fori, Arkanor maze ziín Arkan Army buli hoór, AA party, Borma sorkar, bekkúnore zafai foriyóre incállah moglub gorí Arkan loibálla ehón ehón toiyar asé incállah. Allah kobul gorouk, amin hoón. Naraye takbir. Naraye takbir. Din Islam, din Islam. Din Islam, din Islam. Din Islam, din Islam. Ki ar din eçé añára Rohingya, eçé kutubar amar nai di. Abar hale de ki hoitto ma fela tin sori. Eçé foribó. Musolmanor awaz boro hoite hobe. Thík né bethík? Musolmanor kolimar awaz boro ówa foribó. Imanor pawar bara foribó. Allah añárar hefazot gorouk, amin hoón. Hoite hoilam de. Azadi ladde añárattún. Arkanot zaiyóre ki ladde? Azadi. Azadi faibálla hoán jinis? Tinnán jinis óile añáralla azadi ói zargói. Ek nombor ki hoilam? Hókumot tar nizor hátot ai, añárar hátot ai. Dui nombor, din Islam manore zeén goríyore prosar gorá fore, zeén gorí din Islam falon gorá fore, eén gorí falon gorí faron. Tin nombor, zikká zaito mone saá, ikká baza sára zai faron, thík né? E tinnán faibo de Allah hoódde duwá tablet há foribó. Hó tablet? No mate ká? E tinnán jinis faile ki bonibo hoó? Azadi. Tinnán jinis goille faile ki bonibo? Azadi bonibo. Tinnán jinis faibálla tablet hoó? Dhoóñr gorí hoón. Ín hoiyóm de ekka buzái diyóre céc gorí diba hasar cómot. Keén? Allah formar. وعد الله الذين آمنوا منكم وعملوا الصالحات. Tinnán jinis faile azadi óibo, tinnán jinis dibo hoór Allah. Keéngorí hámaha dibo hoór ebbe, thík né? Tablet hoó? Duwá. Uggúa tablet añára already hái félaiyi. Subhanallah hoón. Kiyá, yián ki? Iman eri. Yián ki re? Iman. Allah formar, وعد الله الذين آمنوا. Ó somosto manúic ókkol, zetará iman ainné, zetará imandar asé, tarálla bóli Allah wada goijjé de. Allah wada gorédde óile yiánor maze honódin mes óibo no bái? Óibo? No óibo. Añára onora wada gorídde óile báñibar acá asé, thík né? Allah wada goillé báñibar acá asé né? Nái. Musolmanor jamaat ól, ek nombor óilde imanor tablet háiba, dui nombor maze وعملوا الصالحات. Allah formadde, imanor tablet háibar sáte sáte amole saleh tablet háiba. Amole saleh maze onor ze cómot nomaz fora fore, e cómot nomaz foron, thík na? Amole saleh mani óilde Allah goitto hoiyé de inore goron, dui nombor maze Allah saitto hoiyé de inore sari don. Allah goitto hoiyé de inore nobir torika onuzayi goron, thík na bethík? Allah saitto hoiyé de inore sari don. Zen niki nomaz foitto hoiyé, nobir torikaye nomaz foriba, ruza rakito hoiyé, nobir torikaye ruza rakiba, dawot dito hoiyé, nobir torikaye dawot diba. Allah saitto hoiyé de zen niki zena gora asé, zena gora sari diba, endilla suri gora asé, suri gora sari diba. Yani Allah goitto hoiyé de inore nobir torikaye goriba, Allah saitto hoiyé de inore ekebare sari di felaiba. E diyan jinisor nam ki? Amole saleh, thík na? Ebar ere bútore musolmanor jamaat, Allah jihad goitto hoiyé na naki no hoó bái? Onora coriyotor mosala zanon de, uttore no zanon de óile hoi diyo bái. Zen niki onor musolman rashtror bútottun, musolmanor zobinottun zodi 1 inci zobin zodi kafer ókkole dohol goijjé de óile, etukkun maze zobin iyanor loi ate face asé de zedún ki ókkol asé, zedún musolman ókkol asé, tarar uore bole jihad foroz ói zai. Zobin iyanore uddar goribolla, zobin iyanore uddar goribolla ate facor guno zodi capacity no táke de óile, onor endilla ayattot ani no fare de óile, ate facor manúic ókkole zodi ki gori no fare de óile bái, dohol gori no fare de óile, musolmanor jamaat ol, unor loi baijja zedún musolman asé, tarar uore jihad foroz ói zai. Tara iyan no fare de óile, yar bador gunor uore foroz ói zai. Óite óite fura duniyar maze jihad foroz ói zai. Thík na bethík? Musolmanor jamaat ol, ki somossa? Ki somossa? Kiyólla no rodda? Ani bái, háiye boi tákon. Keén hoito sailam de? Musolmanor jamaat ol, ei hísabe añárar Ruáingga ókkolor zomin ziyán Arkan buli hoiyóre asé, yián nan ki ehón añárar átot naki kaferor átot? Kaferor átot. Ei hísabe añárar Ruáingga ókkolor uore jihad foroz óiye naki no óiye bái? Jihad zettót maze foroz óilo, jihad goribolla buli kessú malamalor dorkar asé, malamaloró dorkar asé. Allah formadde, "وأعدوا لهم ما استطعتم." Tuáñrar uore jihad foroz óiye de óile, ehón ehón gori no faro de óile, tuáñra sob somoi jihad goribolla buli toiyari luwat táiba. Ehón jihad foroz óiye gori no faro, zettór faro ettór, ze zeddur faro eddur do banai raiba, zeddur faro eddur tiañ foicá zamaiyóre hok zon mili uggúa uggúa 47 zuhar goriba. Thík né bethík? Zeddur faro eddur, onor no faro de óile, ek góror maze uggúa uggúa haça bonduk óile toiyar goriba. Honó din zodi mouka ó de óile kafer ókkolor loi mukabela goribolla. Amole saleh maze asé né naki nai? No matilo ká? Asé né naki nai? Zuddo gorile buli manúic mara zai, manúic ókkole hoó de zuddo gorile ki mara zai bolo bái? Dhoóñr gori maton. Manúic mara zai. Ó bái, zuddot no zas, zuddot zaile manúic mara zai, zuddot zaile mori zaibi goi, zuddot no zas, jihadot no zas. En hoódde buli, ze somosto báiyain ókkole endilla hotá hoó, jihadot no zas, mori zaibi goi, jihadot zaile mori zagoi. En ze tara hoó, tarare juab diba de hondilla hoi faro ni? Tarare juab diba de naki no foribo? Manúic uggúa buli, bura manúic uggúaye buli, ar uggúa noujuwan báiyore hoódde, "Ó noujuwan bái, onor kiyór maze no zaiba, doriyar maze no zaiba, doriyat zaile manúic mara zai." Doriyat zaile ki zai? Manúic mara zai. Kiyá? Hoóde tor dadaye doriyat moijjé de no loi giyé de, tor bafe no loi giyé de doriyat mara giyé. Tor sasaye no loi doriyat giyé de mara giyé. Endilla tor zeçaye no loi doriyat giyé de mara giyé. Tuiyó kiyólla no loiyóre doriyar maze zodde? Añáttu lagedde tuiyó doriyar maze zaiyóre moribi. Mane hoiyé de. Bura dadaye hoiyé de hare? Nojuwan uggwáre. Nojuwan íba bóle salak no. Ken? Ó dada, thík asé, tóile aijjattún óite añí doriyat no zaiyum. Doriyat zaile mara za bóli hoilá, añár baf mara giyé de tolla, añár dada mara giyé de tolla, añár sasa mara giyé de tolla, añár jeça mara giyé de tolla. Añí ekkán onottún sual gorílam, onor baf hoçé mara giyé, hóde górot mara giyé, onor dada hoçé mara giyé, hóde górot mara giyé, onor jeça hoçé mara giyé, hóde górot mara giyé, onor sasa hoçé mara giyé, górot mara giyé, onor boro bái hoçé mara giyé, hóde górot mara giyé. Hóde añí hoiyum de aijjattún óite one górot no táiba, górot táile manúic mara za. Gaththí ussa bandá one eli zagói, górttun ela hon, hóde keno? Hóde górot táile manúic mori zaibo keno na? Tor bekkún górot mori zaibo bóli hoór, tui górot táile mori zaiba, górttun eli zagói. Bafore bóle, ó mare no ki? No ki? Hóde añí doriyat zaile mori zaiyum de hoódde na? Añár baf ma mara giyé, añár baf dada mara giyé de tolla. Thík asé, añí doriyat no zaiyum, mori zaiyum de tolla. Tuáñttún górot maze mosjid un bekkún. Ei hísabe tui górot no táikko, górot táile manúic mori zagói. Eén hoiyé de buzó na, taicce bóle no ki? إذا جاء أجلهم فلا يستأخرون ساعة ولا يستقدمون. Thík né bethík? Hé, mout aiccé de óile 1 sekend age yó no óibo, 1 sekend fore yó no óibo. Zetúnot mout aiccé, étunot mora foribo. Arkanot zuddó gorédde somot mout no aiyé, honódin no moriba. Onor zuddó goittó no zo, górot asó, mout aiccé, mori zaiba goi. Thík né bethík? Musolmanor jamaat ól, zuddó jihad goijjé de óile, amole saleh goijjé de óile, Allah ki goríbo hoiyé de bái? Imanor tablet háiye de óile, yar baade amole saleh goijjé de óile, Allah howan jinis dibo hoiyé de bái? Tinnan, tinnan. Ek nombor maze hókumottán ítarar hátot dibo. Hókumottán hontarar hátot? Zetará imanor tablet háibo, yar baade amole saleh tablet háibo, tarare hókumottán dibo. ليستخلفنهم في الأرض كما استخلف الذين من قبلهم. Niccoi, niccoi tarare hólifa banaibo, mani tarare hókumottán hátot dibo. Subhanallah hon. Ekkán hoiyé ni ya, yar baade, وليمكنن لهم دينهم الذي ارتضى لهم. Tarare niccoi, niccoi Allah formadde, hámaha, hámaha tarare din Islam man prosar goríbar mouka gorí dim. Subhanallah hon. Hoóne iya, diyan. Tin nombor maze, وليبدلنهم من بعد خوفهم أمنا. Allah formadde bóle, Allah formadde, tarar dilor maze ze ekkán hóuf asé, Mokka Modina zaite passport no faito de hóuf accíl de. Ze hono ekkán zagat zaite dhoror harone zai no faitto de, dhor ganore añí amon diyóre, cánti diyóre bodoli dim. Zikká mone hoó ikká naraye tokbir di zai faribo. Tinnan, tinnan jinisore joma goríle ki hoilam? Azadi. Azadi ladde añárattún ki gora foredde bái? Jihad gora foredde. Ei hísabe amole saleh maze zuddó jihad goronnan asé né naki nai? Musolmanor jamaat ól, sáhaba keramor zibonor maze, sáhaba keram ókkolore Allar nobiye hoónor harone, añára zeén niki alem ulamaye onorare jihad goríballa buli hoóir, añára zeén niki zuddó jihador maze córik óibolla hoóir, Allar nobi sáhaba keram ókkolore jihad goríballa hoónor harone górot boi táikke naki jihad goitto giyé goi bái? Dhoóñr gorí maton, dhoóñr gorí maton. Jihad goríballa giyé naki no za bái? Musolmanor jamaat ól, Allar nobi zettót maze nobuwoti failo, Mokkar maze nobi dawot ho bosór diyo bái? Dhoóñr gorí maton. Dhoóñr gorí maton. 13 bosór. Yar baade Mokkattún hijrot gorí hoçé giyé bái? Modinar maze zonor baade Allar nobi Modinat zaiyóre 1 bosór céc ói baade, tar for bosór uggúa zuddó goijjíl, jihad goijjíl, íbar nam ki nam? Gozuwaye Bodor. Gozuwaye ki? Bodor. Gozuwaye Bodoror maze musolmanor fokkottún hozon accíl bái? 313 zon. Kaferor fokkottún hozon accíl bái? 1000, korib korib 1000. Baze kiyá hoódde 985 zon, 987 zon edduráni accíl de bái, ful 1000 no accíl. Ei prai 1000 loiyóre mukabela goróinna musolman ho 113 zon bái, 313 zon, 313 zone mukabela gorí onor 70 zon kaferore jahannamot foóñsai diyé náki no de bái? No matilo ká? Diyé náki no de? Yar baade musolmanor jamaat ól, musolman ókkole, sahaba keram ókkole aró 70 zon fit morai bañdí félaiye náki no féla? Kudurot pawar hone dil de bái? La ilaha illallah. Gamai hon zikir goron. La ilaha, la ilaha illallah. Boro gun no hoó de. La ilaha illallah. La ilaha illallah. La ilaha illallah Muhammadur Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. 313 zone prai 1000ore 70 zon mari felaiyóre ar 70 zon bañdí felar dóri kafer ókkolottún ekka corom goribo né náki beci corom goribo bái? Musolmanor jamaat ól, yar baade zaiyóre 313 zone maijjé de ére bútottún onor ziba Mokkar ziba cánda accíl, kafer ókkolor sordar accíl, Abu Jehellore yó Bodoror zuddor maze kotol gorí felail. Thík né bethík? Ekka guccá uçíbo náki beci guccá uçíbo? Yar baade zaiyóre musolmanor jamaat ól, Uhudor zuddor maze kafer ókkole onor ki hoó de musolman ókkolor loiyóre mukabela óiye de somot maze musolmanor jamaat ól, kafer ókkol accíl de prai 3000, házar, 3000. Musolman accíl de matro 700 zon, ho zon bái? 700 zone zuddo goríyóre 3000or zodi onor ki 3000or zodi ki gorór dóile, moglub gorí felor dóile ekka cormor hotá náki beci cormor hotá? Beci cormor hotá. Yar baade zaiyóre Hóndokor zuddor maze musolman accíl de musolmanor jamaat ól 3000, musolman ho házar? Galeban 2000 otóba 3000. Yar baade kafer accíl de 10,000, 10,000or loi mukabela goríyóre kafer ókkol zodi uiththé de óile ekka guccá uçíbo né náki beci guccá uçíbo? Yar baade zettót maze bar bar mare hár, Rumor badeca ziba asé, íbaye bóle musolmanor jamaat ól, onor musolman ókkol, sahaba keram ókkolor loi zuddo goríballa bóliyóre, direct bóle onor 2 lak foijjonto kafer toiyar gorílo. Ho lak? Ho lak? Musolmanor jamaat ól, sahaba keram ókkolore nobiye zuddo goríballa hoile keéngoríyore foran di zaito óiye de yían buzaito saidde. Añárattún endilla zuddot zaiballa toiyar óito fua foredde. Allar nobiye hoile sahaba keram ókkol keéngori gil de yían buzaidde. Añára hoile onorattún keéngori toiyar ówa foribo dahéballa saidde bái. Thík né? Musolmanor jamaat ól, Rumor badecaye 2 lak kafer ókkol toiyar goríyore Allar nobire mariballa bóli toiyar ódde hotágan bóle Allar nobir hanor maze aiyóre foóñiccé goi bái. Allar nobiye bóle sahaba keram ókkolore hoódde, sahaba keram ól, Rumor badecaye añárar loi mukabela goríballa bóliyore 2 lak foijjonto kafer toiyar gorílo. Añárattún ehón ki gora zai? En hoiyóre bóle uggwá sahaba keramore ekkán siñçi lekíyore Rumor badecar hañsé fathar. Har hañsé? Rumor badecar hañsé fathar de somot sahaba keram ibá bóle onor siñçigán loiyóre zaite zaite zettót maze ordók rastar maze giló, Rumor badecar kessú fati, uggwá fatiye bóle sahaba keram zibá siñçi loiyóre zar ibáre bóle lottai felailo. Aré lottai diya. Sahaba keram zibá ki loi zar, siñçi loi zar, ibáre dakfiyun bóli hoó, mane kased bóli hoó, siñçi loi zar de ibá. Etukkun maze Rumor badeca, Rumor badecar fati ibár neta zibá asé, Íbaye bóle fusár gorédde, one hon? Hoódde añí Muhammod Mustafa sallallahu alaihi wasallamor sahabi. Bekkún sallallahu alaihi wasallam no hoilé de. Nobir obadon añárar ekka asé né náki beci asé? Dhoóñr gorí maton. Asé né náki beci asé? Ze nobi no óito añára mazát thufi di faittam na. Ze nobi no óito maare ma sintam na. Ze nobi no óito boin boin sintam na. No sintam, eddur maze zena gora cúru goitto náki no goitto? Nobir obadon ekka asé né náki beci asé? Sallallahu alaihi wasallam no hoilé de. اے نام محمد صل على، سبحان الله، سبحان الله. Subhanallah, ekka laf náki beci laf? Ar durud córif, subhanallah. اے نام محمد صل على، سبحان الله، سبحان الله۔ دی جس نے ہماری دل کو جلا، سبحان الله، سبحان الله۔ Jilana mani ki? Ziyada gorí don. Jilana mani جس نے ہماری دل کو جلا دیا, hoódde. Zibe añárar dilore ki gorí diye? Ziyada gorí diye. Zomana jahiliyot mani ma boin sinto na? No sinto. Allah sinto na? No sinto. Corom ga fuzi de. Kintu añárare thík thík dórmor uore ainne de hone? Nobi Korim sallallahu alaihi wasallam. دی جس نے ہماری دل کو جلا، سبحان الله، سبحان الله۔ قرآن اٹھا کر دیکھو ذرا، معلوم تجھے ہو جائے گا۔ قرآن اٹھا کر دیکھو ذرا، معلوم تجھے ہو جائے گا۔ ہے قول محمد، قول خدا، سبحان الله، سبحان الله۔ اے نام محمد صل على، سبحان الله، سبحان الله۔ Allar nobire Allah ekka pawar diye náki beci pawar diye? Beci diye na hom diye? Beci diye. Ó sanore dui tukura, engori ore icára goijje mottor Allah gorí diye náki no de? Goilló de belore tuli diye náki no de? Hozrot Ali rodiyallahu taala anhu Masjide Nabawir maze zaiyóre boi táikke de somot maze Allar nobi bóle hontún aiyóre goillé bái, ó bái, namaz dua fori bade Ali karramallahu wajhahu ranor maze bóle onor holla wai diyóre Allar nobi bóle hotát goríyóre gumot fori giyé goi. Gumottún uiththé uiththé beillán goillói, beillán ki goillói? Alittún fusár gorílo, "Ó Ali, one nomaz foijjó né?" Hóde, "Añí nomaz no fori." Taratari uzu gorílo, bad baki bebosta zin asé ín añí goríyum. Subhanallah. Allar hóde, "Ó Malik, tor nobir holla sólibolla buliyóre namaz foitte deri ói giyói de. Ó Allah, goillói de beillán ekka abar asorottó banai di." Diye náki no de bái? جب پایا اشارہ انگلی کا، دو ٹکڑے پلک پر چاند ہوا۔ Subhanallah bolo bái. جب پایا اشارہ انگلی کا، دو ٹکڑے پلک پر چاند ہوا۔ ڈوبے ہوئے سورج بھی پلٹا۔ سبحان اللہ، سبحان اللہ، اے نام محمد صلی علی۔ سبحان اللہ، سبحان اللہ۔ دی جس نے ہماری دل کو جلا۔ سبحان اللہ، سبحان اللہ۔ Nobir obodan, nobir meherbani, nobir ehsani, Añárar uore ekka asé náki beci asé? Te ei nobir nam dórile sallallahu alaihi wasallam no hoile, cán to hoiban ni incállah? Musolmanor jamaat ol, Allar nobir kase dóre lot táiyore bóle hoódde, tuñí har manúic? Hoódde Muhammad Mustafa sallallahu alaihi wasallamor manúic. En hoibar sáte sáte sáhabi ibare bóle fit mara hát bani felailo. Baniyore bóle maitte, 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 yahá tok ke bóle kafer une bóle Allar nobir sáhabi ibare cóhid gorí felailo. Musolmanor jamaat ol, Nobi Korim sallallahu alaihi wasallam, Allar nobiye zettót maze hóbor yián failo, sáhaba keram ókkolore bóle dhakiyore hoódde, sáhaba keram, onora ki fúnila? Añí uggwá manúic siní loiyore Rumor badcár hañsé fathailam de, ibare bóle cóhid gorí felailo. Tuáñrattún ehón ehón zagói forer zuddó goríbolla bóliyore. Foóila zaga yiánor maze zaiyore tarare onor kolima córifor dawot diba, endilla din dórmor dawot diba, manile alhamdulillah, no mane dóile tarar loiyore zuddó gora foille zuddó goriba. Hone hoódde? Allar nobi hoódde. Nobi Korim sallallahu alaihi wasallame sáhaba keram ókkolore muúntu loiyé de 3000 sáhaba keram, ho házar sáhaba keram? 3000 sáhaba keram zadde hodún loiyore zuddó goríbolla? 2 lak loi. Are, 2 lak kafer ókkol loiyore zuddó goríbolla bóliyore 3000 sáhaba keram ókkolore muúntu toiyar gorílo. Aró hoódde bóle, tuáñrar ze sáhaba keram ókkol zor, ze uggwá dol zaiba, ze uggwá jomaat zaiba, 3000or jomaat, ei jomaat ziba zaibo, jomaat ibar maze neta hísabe, kepten hísabe, amir hísabe táibo de Hozorote Zaid ibne Haresa ziba añár falok fua. Zaid ibne Haresa ziba Huzur sallallahu alaihi wasallamor ki? Falok fua. Abar hoódde, tuáñrar bútottún zodi añár falok futro Zaid ibne Haresa cóhid ói zargói de óile, ettót maze hoódde, onor Jafor rodiyallahu taala anhu komandar bonibo. En hoiyé de yá Zaid ibne Haresa yián no fa, cóhid ói zaibo de yián. Subhanallah. Allahu Akbar. Zaid ibne Haresa yót faiba de yó, Allar nobire no zaiyum buli no hoi, óde óde cúp mari asé, zaibolla toiyar. Subhanallah, hara bái. Allahu Akbar. Yar baade hoódde Jafor rodiyallahu taala anhu neta hísabe táibo. Ar zodi Jafor rodiyallahu taala anhu cóhid ói zai, yar baade Abdullah bin Rawaha rodiyallahu taala anhu neta táibo. En hoiyé de yá, Jafor rodiyallahu taala anhu cóhid ói zaibo de yián ót fai né náki no fai? Abar hoódde Abdullah bin Rawaha rodiyallahu taala anhu zodi cóhid ói giyói de óile, koum ókkol endilla sáhaba keram ókkol beggún miliyore zibare neta banai, ibare komandar banaiba. Hon saidde de, sáhaba keram ókkolore hoiyé de tin zon neta banai dilo de, tin zon cóhid ói zaibo de, yáni tará ót fai né náki no fa? Sáhaba keram ókkolore zaite hoibar sáte sáte beggún toiyar ói giyé. Subhanallah. Musolmanor jamaat ol, 3000 sáhaba keram ókkol 2 lak kafer ókkolor loi zuddó goríbolla toiyar ói giyé. Añára Ruáingga ókkolore zaite hoile zaibo né bái? Mog bagi beggún milaile 40,000 óibo né? Dhoóñr gorí hoón, no óibo. Allah formadde, "إن يكن منكم 20 صابرون يغلبوا 200." Tuáñra imandar zetará asó, tuáñra zodi sobor goróinna óiyo de óile, musibotot sobor goróinna óiyo de óile, Allar ebadotor maze sobor goróinna óiyo de óile, gunar maze sobor goróinna óiyo de óile, fakka fakka imandar zodi 20 zon ói faijjó de óile, Allah dari certificate diyóre hoódde 200 zonore fela gurai fariba. 20 zon hozon? 200 zon. Ebar hon saidde, 20 zon zodi 200 de óile, 100 hocót? 1000 ho. 100 hocót? 1000. 200 e 2000. 4000 zodi Arkanor nojuwan toiyar ói faredde óile, Mog bagi 40,000 dóillam de, noóibo dun, 40,000 dóile, Arkanor nojuwan hó házar ówa foribó de matro? 4000. 4000 unottún ki ówa foribó? Sáhaba keramor moto imandar ówa foribó. Endilla 4000, 4000or bútore zodi añára onorare gonot dóile, incállah zaibolla hon hon toiyar así sai, incállah? Naraye takbir! Naraye takbir! Naraye takbir! Din Islam, din Islam! Naraye takbir! Mog bagir gale gale! Miya Laingor gale gale! Hoi faribá né incállah? Iín ki ammá neçot uçíbo? Neçot uçór din ítara deké fán, dekíyore feçor bútore baáre za fán. Edin nagói yiántun aiyomor fílor maze boithók goijjé diya, alem ulama sóho bekkún miliyóre, íba bóle ítara neçor maze deikké bekkún tó aró hámai giyé hoódde. Subhanallah. Iín ekka ekka añára naraye takbir di din zodi ítara deké dóile, otometik átottún 47 zalai di fare diba hon. La ilaha illallah, la ilaha illallah, la ilaha illallah, la ilaha, la ilaha illallah, Muhammadur Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Musolmanor jamaat ol, sáhaba keram 3000 miliyóre 2 lak loiyóre mukabela goríbolla bóli bair óilo. Zettót maze sáhabi zibáre ziyántun cóhid goijjé yíantun foóñsilo, tarare foóila cúruttún kolimar dawot di sailo. Musolmanor jamaat ol, ó Arkanor nojuwan báiyain, yíantun e hadisottún ekkán buzá zadde, zuddó goittó zaiba de cómot maze dilor maze táa foribó de, maa boinaindor bodola loibolla noó, yar baade zaiyóre onor Arkan dohól goríbolla noó, din Islam prosar goríbolla, Allar kolimare bulondo goríbolla. Yar baade zaiyóre iín goittó zaiyóre onor Arkan zodi hátot aiyér dóile añára bekkúnolla alhamdulillah. Zuddó goré de kiyólla? Allar nobi foóila cúruttún maitto hoiyé né ki age dinor dawot dito hoiyé? Yá, añárattún foóila cúruttún dinor táa foribó, dilor táa foribó, dinor dawot don, din Islamore prosar goríbolla, Allar kolimare bulondo goríbolla, qala Allah, qala Rasulor giya ki hoó de, hókum jari goríbolla, iín agottú niyot táa foribó. Iín goríbar sáte sáte Arkane aái zaibo. Subhanallah hon. Maa boinaindor bodola ói zaibo, thík né? Mesal dile buziban. Manúic uggwá bóle san saito noille, ki saito noille de? San saito noille de. Íba hone tara saito noille né? Ke dhoóñr gorí kene matilam? Tara saito noille de né naki san saito noille de? San saito noille de. Ere san saito noille de, tara dehe né naki no dehe? Tara saito noille né naki san saito noille? San saito noille de, ki dekí félaiye? Tara dekí félaiye. Zuddó goríbo de, Allar kolimare bulondo goríbolla zuddó goríbo de, din Islamore prosar goríbolla zuddó goríbo de, qala Allah, qala Rasulor hókum jari goríbolla. Ere baze Arkano aái zaibo goi. Ere maze maa boinaindor bodola loi zaibo. Subhanallah. Faribá né incállah? Musolmanor jamaat ol, zettót maze zaga yián foijjonto foóñsilo, kafer ókkolore bóle foóila 3000 sáhaba keram ókkole dinor dawot dilo. Dawot donor baade zettót maze tará no manilo, zuddó cúru ói gilo. Zuddó bóle goitté goitté onor ki hoó de 2 lak loiyóre zuddó goitté goitté, goitté goitté, goitté goitté bóle hotát goríyore Zaid ibne Haresa bóle cóhid ói giyé goi. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Musolmanor jamaat ol, toratori óre onor Jafar rodiyallahu taala anhu bouṭagan hátot loi felailo. Bouṭagan hátot loiyóre abar zuddó cúru gorílo. Sáhaba keram ókkole mon diyóre zuddó gorír. Goitté goitté, goitté goitté Jafar rodiyallahu taala anhur dhen háttán haçi felaiyé bóle, ó bái, nauzubillah hon. Dhen hát zettót maze haçi felailo, Jafar rodiyallahu taala anhu ye bam hátot maze toluwar gán hátot loilo. Yar baade kene kene bóle arek zone aiyóre bam háttán haçi felailo. Bam háttán haçonor baade onor ze duñar ekka ekka matáinna accíl de, íin loiyóre bóle jándagan uore mikká gorí tulilo. Ar ekzone bóle maitte maitte fisottún aiyóre ekebare dui tukura gorí felailo. Musolmanor jamaat, Jafar rodiyallahu taala anhur ekkán gar juzor maze bóle 100ttún bare beci tiror hólar agat fagil, endilla boro boro zohom ókkol fagil. Jafar rodiyallahu taala anhur háddi yián háitte náki no háre ó bái? Etolla bóle Allar nobiye bóle ibare lokob diyóre hoódde Jafar toiyar, Jafare toiyar. Toiyarun mani óilde beci uroinna, beci ki? Kiyamotor maçor maze Allah pak porwardigare alome Jafar rodiyallahu taala anhu zuddor moidanor maze ze diyan hát haçi felai, inor bodolar maze diyan bóle fak dibo de, Allah fak diyan dibo de, inor maiddome uri uri solibo. Subhanallah, hoó bái. Etolla ibar nam Jafare Toiyar, Jafare Toiyar. Jafar Toiyar rodiyallahu taala anhu zettót maze bóle cóhid ói giyé de hóbor failo. Uggwá sahabiye bóle toratori onor jándagan hátot loi felailo. Etún maze Abdullah bin Rawaha rodiyallahu taala anhu 3 din foijjonto hono hána fina no hái. Ekka gorí bóle uñçor gusto laf failo, uñçor gustogan engori galor maze loi zaibar sáte sáte galot no dite bóle hánor maze awaz aiyé de, Jafar rodiyallahu taala anhure cóhid gorí felaiye. Toratori bóle uñçor gusto durot rakíyore, dure zaiyore Islamor jhándare bóle usol gorí felailo. Zuddo goitte goitte musolmanor jamaat ól, zuddo goitte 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 Abdullah bin Rawaha rodiyallahu taala anhu cóhid ói giyé goi. Cóhid ónor baade ónor sahaba keram ókkole mocuwara goríyore bóle, toratori bóle Hozrote Khaled bin Walid rodiyallahu taala anhure komandar banailo. Khaled bin Walid rodiyallahu taala anhu komandar bananor baade íba beci zuddo bazaicíl, beci zuddor koucol zainto de, etolla bóliyore dhen facor sahaba keram ókkolore bam face loi gilo, bam facor sahaba keram ókkolore dhen face loi gilo. Kafer ókkole bóle mone mone gorédde, Bodoror zuddor maze zeén niki ónor fori bani bani hodún laimbil, beca beci maramari goijjíl, 313 zone añáráre mariyóre dóngco gorí felail. Endilla aziya eriyó laimbe falla. Kiyólla dhen facor gún bam facot giyé goi, bam facor gún ítarattún notun notun lager, dhen facor gúnore notun notun lager. En hoiyóre bóle 2 lak kafer ókkol fissá za cúru gorí felailo. Musolmanor jamaat ól, sahaba keram ókkole bóle maslahat buziyóre, hékmot obolombon goríyore, ektiyar goríyore, aste aste fissá haça cúru gorílo. Galeban 7 din foijjonto zuddo goijjé de, 2 lak kaferor loiyóre matro 3000e zuddo gorílo de. Allar hukum bóle matro 13 zon sahabi cóhid óil. Subhanallah, hoó na bái. Uggwá musolmanor fisone 67 zon moto ki foijjíl? Kafer foijjíl. Uggwá musolmanor fisone hozon? 67 zon moto foijjíl. Tarfore yó 7 dinor maze hozon cóhid óiye? Matro 13 zon. Allar modot ekka aiccé náki beci aiccé? Musolmanor jamaat ól, sahaba keram ókkolore zuddot zaito hoile, Allar nobiye zaito hoile giyé né náki no zai? Ehónor somot maze alem ulamaye añára onoráre zodi zuddor maze zaibálla toiyar óito hoódde óile, añárar bútottún zaibálla bóli hon hon toiyar asé hoó sai? Allah kobul gorouk, amin hoón. Musolmanor jamaat, hotálla bóli Allah formadde, يا أيها النبي حرض المؤمنين على القتال. Mumin ókkolore kotole ketal goríballa, zuddo jihad goríballa bóliyore toiyar goró tarare, borong ikta goró tarare, endilla zuddo goríle duniyait ki faida, ahératot ki faida ói. Allah formadde, duwa tablet háiba, tuáñra otometik azadi faiba, hókumot tán tuáñrar hátor maze diyum. Yar baade onor din Islamore zebabe prosar gora fore, ebabe prosar gori diyum. Yar baade zikká zaito mone sai, ikká dóssara zaibálla bóli mouka gori diyum, thík na? Ebar ahératot ki faida óibo zana foribo náki no foribo? Sairó, foribó né naki no foribó? Foribó. Allah formadde duwá tablet háiba, ek nombor tabletor nam iman aníba, dui nombor tabletor nam imane sát de dilla amole sóle goron, thík né? Ehón tablet uggúa hái né naki no hái? Ar uggúa tablet háite eto beci kothin no óibo, incállah. Subhanallah, subhanallah. Allahu Akbar. Duwá zodi tablet háite óile duniyar maze diyan onor ki hoó de tinnán jinis dibo. Tinnán jinisore milaile ki buli hoó zai? Azadi. Duniyar maze Arkanot azadi gán failam. Ahérator maze ki faiyum? Tablet e duno háile. Allah formadde, إن الذين آمنوا وعملوا الصالحات كانت لهم جنات الفردوس نزلا. Allah formadde, imanor tablet háiba, yar baade zaiyóre amole salehor tablet háiba. Tuáñralla buli tuáñrare kiyamotor maçor maze añí Jannatul Firdaus diyóre tuáñra tablet hoinna ókkolore añí mehmandari goríyum. Ki di goríbo de bole? Ki di? Jannatul Firdaus diyóre ki goríbo de? Mehmandari goríbo de. Jannatul Firdaus, jannator bútore ek nombor né naki dui nombor? Ek nombor. Allar nobiye formadde, tuáñrattún zodi jannatólla dua gorá foredde óile, tuáñra Allar hañsé sual goríba de Jannatul Firdausor. Jannatul Firdausor ki goríba? Sual goríba. Keno? Óde Jannatul Firdaus bekkúnottún bare usol de tolla. Subhanallah. Yar baade bekkúnottún bare boro de tolla, bekkúnottún bare usol de yíanor ekkán proman. Musolmanor jamaat ól, kiyamotor maçor maze Allah pak Porwardigare alome nizor nizor bonda ókkol loi uggwá boitók goríbo né naki no goríbo? No mate ká? Nizore nizore dahá dibo de boitók uggwá no goríbo? Boitók íbar maze ze zagat boitók goríbo yíanor nam masjid. Yíanor nam ki? Masjid. Zaga mathi yíanor nam ki? Masjid. Masjid, mane to na? Masjid. Musolmanor jamaat ól, yar baade zaiyóre zaga yían hoçé óibo? Jannatul Firdausor sador uore. Kiyá, oinno jannator uore na kiyánor uore? Jannatul Firdausor uore kiyólla? Yían bekkúnottún usol. Yían bekkúnottún ki? Usol, abar boro yó. Boro mane hottór boro óibo na? Hozrote Jibrail alaihissalatu wassalam to fak howan? Hábira yó, howan? 600. 1000 wohi daite to howan bebohar goitto? Diyan. Ecót gora. Howan, diyan bebohar goitto de matro. 600 fak Jibrail alaihissalatu wassalame tinnán zagat bebohar goijjé, howan zagat? Dór gori hon. Tinnán zagat mane 600 fak, duniyar maze 600 fak bebohar goijjé de zaga howan? Tinnán. Ek nombor or maze, ó Taifor moidanor maze zaiyóre Nobi Korim sallallahu alaihi wasallamore kafer ókkole fattór maijjil de, uggwá roktor fúça fori zargói, fori giyói, zargói, siri giyói, forera. Allaye hoódde bóle, "Jibrail, taratari zo, roktor fúça íba Taifor moidanot foredde óile, Taifor moidan ekkuare céc ói zaibói, taratari zaiyóre tor rokto hát bóai dógoi." Sát tobka asman, uor uottún, yiántun asmanot zaite 500 bosóror rasta, abar dhaño 500 bosór, abar kúla 500 bosór, abar dhaño 500 bosór, abar kúla 500 bosór, abar dhaño 500 bosór, endilla endilla óite 7000 bosóror rastattún Jibrail alaihissalatu wassalam bóle 600 fak ekkuare bebohar gorí accíl de, obaze roktor fúça siri gil goi de íba, 3.5 hát boçittún nise foitte aró bout hotún asé, hoódde tolot hát bóai de, hoódde subhanallah. Ekka uri faijje naki beci uri faijje? Ekka speed naki beci speed? Yá nombor zaga faiyó de, ek nombor zaga, dui nombor. Hozrote Ismail alaihissalatu wassalamore nizor bafe bóle zoba goráibolla bóli, kurbani dibolla, surigan zettót maze hátot loi zai, háte dhaki dhaki nilo. Allah hoódde bóle, "Añáttun forikká goríbar accíl, forikká gorí felailam. Ehón zorai felaibo fán lagér. Ó Jibrail, taratari zo, taratari zaiyóre tolottún uggwá rod buwai dóngoi, zate fuñsaile haça no zaba." Fuñsaile naki re fuñsa? Haça giyé na? No gaza, rod buwai de de. Ó 7000 bosóror rastattún surigan eddurottún eddurot aite aite tolottún rod buwai dilo. Ekka speed naki beci speed? Subhanallah, gorá zai roiyon. Allahu Akbar. Ho nombor zaga óiye? Dui nombor zaga. Tin nombor zaga óilde musolmanor jamaat ól. Hozrote Yusuf alaihissalatu wassalamore zettót maze 10 bái fatkuwar maze felai dilo, Allah hoódde bóle, "Ó Jibrail, taratari zaiyóre torottún onor tokta buwai dógoi, torottún falong buwai dógoi." Taratari zaiyóre torottún falong buwai der goi de bóle, sóoler goi de bóle. Hozorote Yusuf aláihis salatu wassalam bóle aijjó forat asé. E Jibrail bóle Allaré hoódde, "Allah, añí ki Jannatul Firdaus saiyum?" Subhanallah. Allah hoódde bóle, "No faribi, folane goris." Hoódde, "Allah, fariyum añí." Folane goitte hoódde, fariyum hoódde. Ene goitte goitte bóle Allah hoódde, "Za sai tóile." Giyé bóle, 1 sekend noó, 2 sekend noó, ziba adá sekend noó. Sekendoré sair bák gorí ek bák bútore hoçé aibáre 7000 bosór rasta aibáre giyé bóle. 1 sekend noó, 2 sekend noó, 1 minit noó, 2 minit noó, 1 gónta noó, 2 gónta noó, 1 din noó, 2 din, 2 din noó, 1 rait noó, 2 rait noó, 1 háfta noó, 2 háfta noó, 1 mac noó, 2 mac noó, 1 bosór noó, 2 bosór noó, lagatar bóle 70 bosór foijjonto uijjé de cócot tak bebohár gorí Jannatul Firdausor kuna uddá lot no fai. Ekka boro naki beci boro? Ettal Jannatul Firdaus dibo, ede huwa tablet háile, duwa tablet, 1 nombor tabletor nam iman, 2 nombor tabletor nam imane sát de endilla amole saleh goron. Ó Allah, tui to Jannatul Firdaus diyóre mehemandári goribi. Ó Allah, hono Jannatul Firdausottún dhek thainna diyóre bair gori dibi ni? Hoto din bade añáre gom no lage, Allah, tui bair gori dibi ni? Allah formadde, bair gori dewa zabe na, khalidina fiha. Sob somoi táiba, bair gori dewa hobe na. Sob somoi táibi de, bair gori dewa no zaibo. Subhanallah. Aijja bekkún subhanallah goró zai hoiba na Allah. Ar uggwá sual, ó Allah, tui añáre ador goríyore sob somoi rabi. Ó Allah, hono añárattún gom no lagi bair ói zaito mone hoibo né? Thík né bethík? Ó Allah, ek góror maze bar bar táito mone no hoór hoiyóre hono bair óito mone hoibo né? بهشت آ جا کہ آزاری نباشد، کسی را با کسی کاری نباشد. Ó Allah, tui to bair gorí no dibi. Ó Allah, hono añárattún bair óito mone saibo ni? En hoiyum de tolla Allah formadde, তোমাদেরকে বের করে দেওয়া হবে না, তোমরাও বের হবে না। Tuáñra ki no óiba? Bair no óiba. لا يبغون عنها حولا. Jonnotottún añí tuáñrare bair gorí no diyum, tuáñra yó bair óito no saiba. Subhanallah, hon na ba? Allah yó bair gorí no dibo, añára yó ki goitto no saiyum bóle? Bair óito no saiyum. Ekka moza óibo naki beci moza óibo? Tablet huwa há foribo? Duwa. 1 nombor tabletor nam iman. 2 nombor tabletor nam imane sát de endilla amole saleh goriba. Endilla amole saleh maze onor ki asé ni? Jihad asé ni? Jihad zodi goijjó de óile duniyat hó foriskari? Dhoóñr gorí hon, tin foriskari. 1 nombor foriskarir nam hókumottán añárare di dibo. 2 nombor foriskarir nam din Islam man dórmogan bála gorí falon goitto dibo. 3 nombor foriskarir nam zikká mone hoó ikká azadir sáte zai fariba. Tin iyanore milaile tare ki hoó zai? Azadi hoó zai. Azadigan tuaibálla tuáñrattún ki gora forer? Jihad gora forer. Ei hísabe azadi faito mone hoile amole saleh bútore azadi faibálla bóliyore zuddo jihad goron nan asé né naki nai? Ei hísabe añárattún ehónor thaimor maze zuddolla toiyari lon nan ekka zoruri óiye né naki beci zoruri óiye hoó sai? Yar bade, moronor bade zuddo gorí dóile laf ki óibo? Onorare ki hoilam? Zuddo gorí dóile moronor bade laf ki óibo? Allah formadde, Jannatul Firdaus ziyan ala dorojar jonnot asé, yián diyum, yiánottún tuáñrare bair gorí no diyum. Abar tuáñra yó sob somoi táito saiba, bair óito no saiba. Thík né bethík? Ei hísabe hon sai tóile, añárattún zuddo goríballa bóli hotábattí hattú foribo de hon? Alem ulamattún. Alem ulamaye hoile onorattún mana foribo né naki no foribo? Né galor fárattú hoódde naki Kuran hádisottu hoódde? Maramar nai bóli hoiyóre. Ehón tuáñttú zaito mone no hoódde ri. Tobe toiyari lowa tá foribo né naki no foribo? Ze tuñí maze suzuk ói tuñí zaiballa toiyar tá foribo né naki no foribo? Aziyattún incállah Arkanor maze zuddó jihad goríballa ehón zaiyum de óite loiyóre toiyari loibálla hon hon toiyar así incállah? Allah añáráre kobul gorí louk, boro gorí hoó amin. Aró boro gorí hoó amin. Hoilam de endilla, toblig goron nano amol, madrasa foron nano amol, thík asé? Tobe ze thaimor gán e thaimot gora foribó, ze thaimor gán e thaimot gora foribó, thík né? Hoilam to, estemat zaibálla kúb mone sar, tobe zai no fari, sorkare zaito no der. Añárar ki no óiye de? Dec no óiye de. Zuddó jihad goró, dec lo age, estemat zaibálla honikka bana di no faribó. Tuñí otometik pasport loiyóre, VIP zagar maze zaiyóre, mane kúsusi mehemanor bútore zai faribá, thík né bethík? Ehón Allah buli zuddó jihad goron nan ekka dorhar asé né naki beci dorhar asé? Ebar hoibo de hotá ín hone? Ulama keram ókkol hontarar zagat? Nobi ókkolor zagat, nobir zagat. Nobi hoór de sommani naki osommani? Osommani? Bout beci sommani. Tóile nobi sommani óile alem ulama ki? Sommani. Tóile alem ulamare ehón maze somman gora foribó né naki beizzoti gora foribó? Honikka zodi alem ulamare osommani goijjé de óile, ítar forinam bála óibo né naki háraf óibo? Háraf óibo né bála óibo? Beci háraf óibo. Ei hísabe alem théndhe mikká falla, alem nacúndor mikká falla, alem gorib maincór fua falla, ínore honó forok no gorí, sob somoi alem ulamare incállah samnottún óite loiyóre kimot buzí kodor goríballa hon hon toiyar así incállah? Allah kobul gorouk, amin hon. Ó bái, alem ulamare kodor goríban, alem ulamare kodor goijjó de óile tuáñttún fuain uçóddun alem bonibo, tuáñttún fuain uçóddun háfez bonibo, tuáñttún fuain uçóddun buzurgo bonibo, tuáñr kualot gíla ful fuçibo de. Alem ulamare ehanot goríba, moribar somot maze be céc forzaye zaiyóre, moribar somot maze kolma nosib no óibo tuáñttún. Alem ulamare dei no faródde óile. Hákiki alem eri, hákiki alem zetará asé, alem ulama zetará asé, taráre ehanot goijjé de óile, añáttun dhor lage de moribar somot ki no óibo? Kolma nosib no óibo, endilla dhor lage. Ehón tolla buli alem ulamare matár taj banai raikí faribá né incállah? Ó bái, asól maze ki ói fare né? Tuñí sódde tuáñr somman sódde. Añí hoóidde tuáñr somman zodi sódde óile tuñí ar ekzonor somman gora cíko. Thík né bethík? Hé na bazi? Ar ekzonore somman goríle nizore otometik ar ekzone somman goríbo. Thík na? Thík na? Alem ulamare somman goró, tuáñre boro boro alem ókkole somman goríbo. Thík na? Tuáñre boro boro amir sáb ókkole somman goríbo. Etolla alem ulamar hotá, yián to hotá hoiyí de, za hoiyí, ín maze bekkúne aiyó keén? يا أيها النبي حرض المؤمنين. Nobi zettót nai alem ulamaye hoibo. Alem ulamare ke kodor gora foribo naki beci kodor gora foribo? Ei hísabe ehónor thaimor maze ziyán gora forer, yián goríballa bekkún toiyar así de incállah? Allah pak forwardegar alome añára fottek zonore za kessú hoilam ín mozin amol gorí fariballa toufik enayat formok, boro gorí hoi amin. وآخر دعوانا أن الحمد لله رب العالمين. Bekkúne